Kasama ko guys. Ito sa baba guys. Hindi kami guys sa baba. Ayan yung galing kami dyan. Bumaba kami guys. Aray. Ayan guys oh. May mga nakalagay na namuhan guys. Ayan guys may langka oh. Dami oh. May langka guys oh. Ayan guys oh. Ay, iso. Hindi, so ganito guys. Dito yun sa Dayapa, sitio Dayapa guys. Ito guys, makasama ko guys. Ganda dito guys, pagka gagawa ka ng farm guys. Tahimik guys oh.